Iqnan aqduimaf-euq ghanrcae larkeuv taq-anr nae jawr-eu arlawq, aqyuif aqnyir Miqyaer gar mr zaq pyeufluf-eu aqnyir baqbawq deuq hawr nae, duq tanqnymr paw aqyuif aqtsu geuf-awr nae sheuqghae luf-eu deuq hawr nae, lafnyir paw nae oe-awr nae gawfle-euq laqkhaq caw caer le-euq aqyuif aqnyir deuq yawqghaq navluf-anr yawzeu baw ma laer dawqcawq heulof-aer puq ma de arlawq. Iqnan nga laer nar-aq, aer ma, aqdur tav aqyawf aqghawr-eu laer la, guiqlanq dawqkawq maeq-eu nawq-anr bae tiqkhaeq yaghoe nga laer nar-aq, maqmr nya jeq khaer maqngeur-aq, mrnya jeq khaer nar-aq mrpir naeq taef laer naeq le. Aqdir aer ma nar-aq, yawnya nga laer khaer-eu maqngeur-a. Uqshoe lawr-aer uqduq caerkanr pyur-iq mirnae, aqdir nar yawnya ghaq aqnyir paw caer lar lawr-iq, smq paw kir taq-anr Jarlif maeq-eu saqlaq geufle taq lar yawf. Aerle nar-aq guiqlanq saqlaq paw nar-aq ardov heudeuq bigeuf ma. Aerkhawf ni aqduimaf kardawq daq nar beu jeq aer la laer, tiqkhof yuif-eu nar yuiqtsu laer, tiqnan yuif-eu nar burdov aqyuif laer ya jeq lawq ngeur mae-a. Heu tiq hmq muiq taef mir-a, cuiv daef yuif le mir-a. Iqnan nawmaf maeqshi jawr nae Miqyaer dawqkawq-a jamaeq naeq nga teu arlawq. Teu-eu baqda mirnae yawbae ngaer ma. Ngar yawqjeq-awq laer maqja-euq siq khoer, Jarlif tiqtsanr jeqhu gui-awr nae aqduimaf-anr maeqshi paw le dav nyani gharduq heulof-aer gui-awr nae guiqlanq yawnymr nymr laer tiqpov sharmawf mir-a lawq. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 4 lafkhoer, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 4 lafkhoer haeq laer bofnaeq taq nga de. Nymr yawqnymr navluf tsov-euq yawsanr baw-eu mae. Yawqjeq navluf-anr tsov-euq ghaq Miqyaer mae jeq tiqpov paer ma de. Nymr yawqnymr navluf tsov-euq yawsanr baw-eu mae. Yawqjeq navluf-anr tsov-euq ghaq Miqyaer mae. Dawqdaq-eu sanqbof yawhuiq 24 yawnyir 3-anr nae 4 lafkhoer jir haeq laer tiqpov par gui mawf mir-a yawnymr nymr laer lawq. Nymr tsov-eu jeq-aq, yaqsiq nuiganr khoertav zeurdanr ya ka-eu mae. Yawnyir 4 lafkhoer laer bofnaeq taq nga. Yaqsiq nuiganr anr nar, arpoeq khav-awr hawmuiq-eu nymr, hawmuiq-eu nymr gardeuq nymrma bawvlaw myawqganq byan-eu mae laer bofnaeq taq nga. Yawnyir 4 lafkhoer tiqpov par aer ma lawq. Yaqsiq nuiganr anr nar, arpoeq khav-awr hawmuiq-eu myawqganq deuq nymrma bawvlaw byan-eu mae. Ngar tiqpov guiqlanq shar ma yawnymr nymr laer. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr heulof-aer tanqshar mawf mir-a. Iqnan nawq-eu zaqkhav hanr jawr nae nawq-euq dawq ngaeq-eu laer hanr yawf nmr ma. Ngamaf mr paq-aer ghae-eu jeq lawnmr-aq, yawqjeq-awq laer ngamaf maqnoeq dov nya. Aerkhawf ni ngamaf mrnya jeq aqjeq nga aernar, heunav nav-aer nya-eu Miqyaer, tsawrhaqzaq-anr heunav nav-aer gaqnya-eu Miqyaer, tsawrhaqzaq-euq gharduq nawr nuinoeq bawqtov yawmuiq yaqsiq tsawrganr byan-awr nae muiq-eu nymrjir taef maqngeur-eu, nymrma bawvlaw nymrdanq manqganq byanni, yaqsiq tsawrganr nuiganr nae ghaqkhanr deuq bifnaeq-awr nae, iqnan aqdui artav aqyawf nymrjir yawshuif tiq nymr ya tsovdov-euq nga laer ngamaf lar-awr nae laqkhaq caw caer-eu uqtaf, nymrjir-eu jir nawq-anr anaeq-eu gharduq ngamaf yawqjeq navluf nawq-anr bae jaceuq lar-euq ma. Teu baqda mirnae ngaeq-eu tmr mr-eu shar jeq dawqtawvluf, ardanq yawmuir bae-awr arsaq saqnya paq-aer yawshaef khanqsaer nawq-eu taef bipyeuf lawq. Yeqsur tsawrmyanr nae shar-euq ma. Aqmeq. Haeq laer ardanq bae mawfnya dawqkhaeq paef-eu laer aer nga lawr. Aqdam pabawq dawqkhaeq paef-eu lafkhoer laqkhaq caw caer ma laer aernaeq mawfnya de. Aqjeq lof laqkhaq caw caer-eu nga laer nar, arnyaf aqkar dawqdaq lawnmr-aq haeq laer aer nga. Nymr aerlaeq nar khawf aqyuif maqgar jawr mir-aer bi aernaeq laer ma lawr-iq. Tiqghaq yurmuiq tsov nar yawpu khanqsaer-a jeq lawr-iq. Tiqghaq yarma mr nar yawpu hawq maeq aer ma ngeur mae laq tawv-aer mae lawr-iq. Iqnan aqjeq mir tawv-aer nga laer nar khawf, sartav kaq paw le-awr nae nymr tiq nymr tsov taq jeq aernar, khoerghaq nymr laer taef maqaer-eu beu lawr. Sartav kaq-anr khoerghaq-euq nymr heumyav tiv lawr tsov taq jeq laer aer mir-a. Arhu tsawrmawq dawqdaq jir ni, tsawrkhof par khawvlar jawr-euq ngaq-anr jir ni ardzaeq-aer dzaw mawf nya taef dzaw lanq mawf mir-a. Teu baqda mirnae, khoeruqtaf iqnan heunan-euq lafkhoer nymr nymr muiq tsov-euq nae muiq paq-aer ghae jeq aqjeq nga laer aer-eu taf nar, nymr yawqnymr navluf tsov-euq yawsanr baw-eu mae laer aer-eu baqda mirnae, iqnan aqduimaf uiqlar-euq heu arlawr-iq, nymrsanr aqda ghaq-anr bisiq nya-eu arnan jir zawr muiq arnan nga. Nymr dav dav-eu maqaer nar heulof arnan lafkhoer lawr-iq. Maqngeur lawr nar, ircaev lar caev-aer can ngae tiqjawr tanr nymr tiq nymr tsov taq-eu teu aqgar surghaq nymr maqsiq-a le laer ja myav lawq aqduimaf maqmawr gar ir nar lawr. Teumirnae Jarlif lafkhoer aernaeq taq ngae tiqjawr, iqnan nga aernar ardov tuq maqkaq, saqlaq tav aqyawf maqkaq, khanqsaer gha-eu arnan nga. Arlawq aqjeq lof khanqsaer gha nga aer taf nar, Miqyaer nuiganr bif-awr nae, Miqyaer yaqpyawq nuiganr bif-eu baqda mirnae nuiganr anr-eu lafkhoer nymr tsov-eu taef maqngeur-eu, nymrma bawvlaw-aer nymrdanq myawqganq byanle taef-a laer boftaq-eu baqda mirnae, heudeuq-anr aer keuvle ngae tiqjawr, aqyuif aqnyir deuq-anr jir haeq laer shar mawf nya de. Miqyaer dawqkawq narhaq ngae tiqjawr, tiq ghaq tirghaq bi ciqcae-eu laer ja-eu maqngeur. Bi ciqcaev-eu laer ja-eu jir maqngeur. Aerkhawf ni tiqpov nav aqdui yawghae deuq-anr ja keuv nar beu, aqjeq-a, Yawbymr deuq-anr ja keuv nar jir maqbymr deuq-anr bae arcuiv deuq le-eu gar ghae myav naeq arlawr-iq. Yawnya deuq-anr aerkeuv nar jir ni maqnya-eu deuq-anr jir ni coeqler gar dur. Yur tsov muiqdaq-eu deuq-anr nae aerkeuv nar maqtsov muiqdaq-eu deuq-anr coeqler gar dur nga. Aer-awq iqnan aqduimaf narhaq-eu heu maqnarhaq nya nar or saqlaq-eu ghaq dawq ja ja laer-aq yawsaq yaq deuq-anr hawteq-eu garkawv ja-eu paq nya laer tiqdeuq nav heulof ghawq noeqcawr nya le. Arlawq aerkhawf ni yawqjeq navluf argu-aer jav nga, dawrnaq-aer jav nga, yawzanr jav nar yawbya jav, yawshaq jawr nar smrmuiq jawr nga. Ngeur mir laq, yur nymr muiq tsov taq-eu deuq jawr nar maqtsov muiq taq-eu deuq jawr. Aerkhawf ni ngaq nae sharnoeq-aq nymr jav-eu tsawrhaq deuq-aq maqjav gar-aer armuiq dzaeq taef-a lawr. Aqmeq ma laq? Ngeur mir laq, nymr muiq maqmuiq taq taq-aer-awq nymr jav-eu yursanr jir baw-eu tsawrhaq jawr nar maqjav gar nae aernar muiqdzaeq taef-a laer haeq laer. Tiqpov nav aqdui yawdaef daef ngae tiqjawr, aqdui zir yur nae aqcawq zir-iq maqdaef dza nya. Arlawq aqdui zir yur nae ardov tuq-iq maqdaef dza nya, saqlaq artav ir maqdaef dza nya. Aqjeq mir-aq ต้นทุนชีวิต maqdur ler-a jeq, yawdaef daef-eu arlaq maqdur ler-a jeq. Yeqsur yawjeq majeq dawq-awr nae aernaeq ngae tiqjawr tiqghaq-anr ngaq par, tiqghaq-anr smq par, tiqghaq beu tiqpar laer bifnaeq mae lawr. Nar khoer smr ghaq khoer jeqgaq gaq-ir ngae tiqjawr, yawnya deuq-aq jeqgaq gaq jeuq-eu nyiq tar-eu laer gaq jeuq nga. Aerkhawf maqnya-eu ghaq nga nar maqgaq jeuq-eu taef-aer maqngeur par daeq mawf nga lawr, dawq-euq par dov mawf nga. Teumirnae iqnan aqduimaf heugar ya hageuf mae, yawqha-euq ศักยภาพ arnavni javle. Teubaqda mirnae iqnan aqduimaf khoerjeq heujeq laer duidui gha gha-aer khoerjeq heujeq laer ardzaer maqja myaq ni ngar jir ni yawtsov tsov laer ghae-eu lafkhoer ardov tuq-anr laqkhaq caw caer ma laer khoertaf, aqyawf-euq aqli-anr jir ni laqkhaq caw caer ma laer naeq ma aqdur tav lawr-eq. Nymrjir bawlar-euq mir-aer, nymrjir bawlar-euq heu aqma aqda jir nuima yawsar nga. Ngeur mya laq tsuq-awr lawq. Maqngeur nar nawmaf sharnoeq sher. Tsawrkhof khawvlar shirkeuv-awq ngaqli yursanr jir mqbaw khoer coqcoq-aer can mae laer nar nuima yawsar mya laq iqdeuq. Maqsar nya-ar lawq. Khoermirnae hmqmya pov ngamaf Miqyaer gar mr zaq mar ngeur dzaeq Jarlif tiqdeuv nar taef dawqpaeq taq-awr nae arhu ngaq-anr jir ni nymr tsov tsov garkawv-awr nuima teunav nav-aer maqanr. Aqjeq mirnae nar Yeqsur tiqdawq-aer-aq, byaqhir-aq banqban mae mqtav yawq arjir-aq, banqban mae laer byaqhir-aq arjeq lawr. Banqban mae mqtav yawq arjir khawf yaduq baw mae laer taq. Aerkhawf tsawrhaq yaqmar-aq uqduq taq-ir khar maqghae-a laer aer-eu teu baqda mirnae, Jarlif tiqpyawq-anr taef dawqpaeq taq-awr nae hawlef-eu taf nar-aq, Miqyaer gar mr zaq beu-euq jeq nymrjir mqbaw khaq nga-iq laer, hmqmya ghaq tawr noeq banq nga siq iqnan keuvni. Nar tiqnan keuvlar ngae, ngaq-euq nuima lafkhoer nymr tsov garkawv maqnoeq-a. Aerkhawf ni, America-anr jawr-eu aqcav yaem laer kur-eu ชาวม้ง tsawrhaq tiq ghaq lar-awr nae เฮียพี่ป้อม nae sheuq-eu nae lar nae, maeqja kaq-anr jawr ngae uqjir nymr tsov taq nae jawr nar yawqghaq gaq yaq-anr lar. Yawqghaq gaq yaq lar-euq mir-aer mirtsaq-euq uqlanq nae janr-euq khoer mirtsaq shaqjaev nae janr-euq เตาผิง khoer lawr. Boftaq-awr nae uqkhoeq jiv miqdzaq jiv ur jiv ur-aer miqdzaq paerkhanq paerdanq jir puivtsaev jir keuv-anr keuv jir mae laer ghaq jir lawr-eq. Saqlaq-awr aer-a le lawr-eq. Awqshaq saqlar nya laer, awqshaq gaqlar ghae nya laer. Aqyawf ghofler nar nawq gharduq guiqlanq shar caw le-awr nae, nymr yawzif zif laer tiq nymr bi cawv mawf nya laer haeq tov aer la. Yawzif zif laer aer la, yawmuiq laer maqaer ya, yawghoeq ghoeq laer lawr, jaqlaer maqur lar nya paq-aer, teunav maqgaq nya paq-aer, bi noeq mawf nya laer. Par-aer taef taf nar, aqyawf America meuq-anr ghofler taf nar, hmqmyanr ni ghofbyov ler taf nar, โทรศัพท์ tov le-aq. Aqcav laer-aq, aqyawf khoerba อำเภอองค์กร aer paw jir aqcav ลอยพอ jawrgar dawq dae gha le ma laer, aqyawf nawq-anr bae nymr tsov bi tsov gharduq cawba naeq mawf nya laer, pyur 600 dollar laeqhmq taq le laer laf, 600 dollar gar mar nawq-aer nar, 600 dollar teu hmqmya ni caevlar de, hmqmya muir caevlar. Arlawq, caevlar baqda mirnae, ir-awr nae ur ir ma arlawq, uqshawq yawnav-aer tur nae ir-awr nae, arlawq caev maqmeuq ir keuv-eu nan uqcif tiqcif ir-aer lawr, tiqjawr maqir haw gar ir ma. Arlawq ir taf nar, guiqlanq tiq huiq-aer Miqyaer gar, Miqyaer jan tsawrhaq deuq par tanqpuq le mir, aqcav ลอยพอ nymr ir laer can le le nga nar, myavnuiv jir mae meur nawq-aer mae, maqsheuq nar beu lawr keuv-ar mae maqir mawr nya. Khoernar-aer ghaq nae aqyawf siqnya ma, aqyawf aqyuif aqnyir ma nar, khoer nae tawq ha naeq ir nae, irkeuv nae uqcif tiq mir yaf-awr nae yawqnan yawqjir lo jeq nae par ghoflar ni. Nar ghoflar-eu khawf ni, khoer ngeur baq 600 dollar taef nymr tsov mq tsov muiq nya le. Arlawq nymr tsov tsov yawghoeq laer maqtsov nya. Kar nar, nar nymr tsov tsov nuima maqanr-aer-awq, ngaq paeq-aer bifnaeq nae ngeur baq tawr bi ov taq tawq ma-awr taq nar kar dawv-anr nae ghoflar nae aer ma. Ngeur baq armuir armuir jav baebae lar-euq pov jeq mir-aer noeq mir-a ngaq khoer, khoer aqcawq nae cawba naeq nae lawr-eq, daq cawba naeq nae dawv nae lor, taq nar kar mae ngeur baq taq-ir ghoflar nar irkanr ghoflar-awq maqsar le. Sheuqghaq tiq hmq ngeur baq dawv ur yar ghoflar nae beu sheuqghaq tiq hmq bifnaeq ghoflar mir lawr, ngeur gar jar mqsiq, ngeur gar jar mqsiq laer, ur tiqpawf maqsar dzaq-a le. Arlawq ngeur baq armuir jav baebae nga pov nuima tser tanqtanq lar mir-a, nawmaf yawqha navluf ngaq lof ghae maqghae mqsiq lawr-eq, tiqjawr mawr haw-a ngeur baq armuir lawr-eq, khoer ba 20 khof mae-eu paw, armuir jav baebae nga pov nuima tser tanqtanq laer mir-a. Khoernar heulof-aer cawba naeq nar, par-eu naeq nar khawf ni nymr tsov tsov garkawv ir maqnoeq-a siq nar, Malaysia jawr-eu liqtsaq-anr laf-awq laer kur tiq ghaq lar mae. Tsawq-anr tav-aq nae-awr caev fanq-anr tsuif-aq laer mae nymr tsov tsov nar. Or Miqyaer gar mr zaq nymr tsov-awq ni heulof-aer uqduq tanqnymr jawr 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 taef-a le laer nar, aqyawf tiqdawq ngaeqlar-eu khoer ngaq-anr nuima-anr civ taef-aer zawlar meuq nya. Nawr-aq Miqyaer nae bi kur-eu tsawrhaq nga, nawq miqyaq-anr Miqyaer kur mae laq laer narhaq. Nawr uqduq tanqnymr jawr nya nga aerkhawf, nawq-eu miqyaq nawr jeq maqjeq nae nawr tiqnan maqdaef-aer shir khav nar, nawq-eu miqyaq gar bijawr-ir laer laer narhaq le. Nawq-eu yaq gar bi-ir laer laer. Heu, ngar kamq tawq tmr hmq-aq, narhaq-eu yawawq-awr ghae yawdawq gar nae aerkhawf ni, aerkhof lef gar keuvle nar มันเป็นเรื่องที่ยาวมาก yawmanr sharnoeq paq-aer lawr-e. Nar teu baqda mirnae iqnan khoernav taf nar ngaq-euq uqduq nmr lafkhoer irkanr tsovbaw mawf-eu nuima anrlar mae. Aqjeq mirnae aertaq nar noeq nya. Aqdui nae noeqtaq-eu heu Jarlif tiqjawr taer haw nae heulof ghovshaw heu maqtsaq-eu jeq nga laer sharnoeq nga lawr-e. Aqjeq mirnae tov ghae nga aernar, aermae lof-aer tiqnan aqduimaf Miqyaer gar mr laer uqduq tanqnymr jawr nar, uqduq tanqnymr jav-eu khoer nymr khoer-aq ngaq-euq maqngeur nga. Mawq-ir nar, aqcawq jir maqbi jawr laf-a ngeur nga laq. Saqlaq tiqjeq gar mr nya-eu tiq ghaq tanr jawr tsoeq nar gar mr nya ghaq jawr nar aqgar bi jawr-ir nar nae, arlawq jawr-ir kar maqnga. Mirnae ปัญหาภาระ yawmyav jeq peuq nga teu aqdui-aq yur maqjav-eu teu. Khoeruqtaf ngar jawqjawq lanrlanr haw-aer ngae tiqjawr, nymrsanr jir maqbaw-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr nga. Tiq ghaq-iq maqjawr nga. Haeq ardov loqtuq aqyuif dzeur shaw nae nymr tsov taq-eu maqjav nawr aqgar daefle nae huiq-a nmr. Ngeur mya. Arlawq aqyuif daq. Saqlaq artav aqyawf aqda nymr tsov tsov taq-eu maqjav nawr aqgar daefle-awr nae aqgar dzaq-awr nae aqjox huiq lar nmr. Saqlaq artav daefle ngae khof nymr keuv noeq nya nga lawr-e. Aqyawf paeq aqyawf ba jur-euq arbawq-aer gar caer ka ka-aer laer ir nar, aqtsu yaq baw der le ngaq jeq nymr yaq-aer bae jawr-ar kur khof laf-aer sher laer mae, aqyuif shir khav dzeur nga lawr, aqpiq tsawrbanq nga lawr. Tiqpov caev ghae nae kur khof laf-aer sher-eu laer kur nga lawr, arlawr cav coeq coeq coeq-ir ma lawr, keujiq laer maqjav beu nga lawr. Coeq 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 coeq-ir nae oerba jawr nae kur khof laf-ir nae, aqsaqlaq artav gar keuv saqtav bae daefle-a gharlaf uqpu jawr nae lawr ciq geuf jawr nae lawr, Kalizaq maqgeuf lar siq. Teu-eu baqda mirnae iqnan ngar laqkhaq caw caer ma. Tsawrhaq yawqghaq navluf nymr ya jav nga lawr-e. Nymr jir ni nymr ya tsov-awr nae maqngeur nar, nymr maqjav nar jir maqdaef nya. Khoertav yasiq nuiganr anr-eu baqdanae nymr ghawq tsov-euq taf, nymr danq myawqganq nymrma bawlaw byanni byanlar taef-a laer aer-eu baqda mirnae, dawqdaq-eu sanqbof lafkhoer gui-awr ma ngae-aer, sanqpaq sanqbof lafkhoer gui ngae tiqjawr, sanqpaq Daqbir nae aqyawf-euq aqli maqhuiq lar-eu mirnae ngaqli-euq gharduq bawqtov yatov nga laer ov taq-euq heu pawdzer haw-aer nar, teu pyawdzer jir nymrsanr jir bi baw-ar ni tiqbyan ni jav nga laer ghaq pyawq bawqtov lawr-e. Dawqdaq sanqbof aernaeq taq-euq jeqbir aqma aqda nae birnaeq-awr miqzaq yawmuiq-aq Miqyaer nae laeqhmq taq-a jeq. Haeq teumirnae tiqjeq jeq nar heu aqduimaf aqma aqda pyeuf-eu deuq teu ghawqjir teq ka-eu teu ya laeqhmq nga. Miqyaer guiqlanq dawqkawq maeq-eu taef maqngeur, Yeqsur gharduq nar maqdaeq caev nya nga. Yeqsur nga aernar oe-euq taf nar aqyawf-aq, armyan khof daef-awr nae aqmyan ghofler laer aqyawf gharduq-aq siqjir nya nga maeqhu paw. Teu-eu baqda mirnae aqyawf-aq mirtsaq khoertav oe nae nymr tsov-awr nae jawr-eu laer miqzaq sheuq-awr nae daef-eu laer oe maqngeur-a. Tsawrhaq-euq iqbax-anr iqbax kakhof le laer oe mir-a. Teumirnae Yeqsur-anr maqdaeq dzaq nya nga. Tiqpav nav deuq Miqyaer gar mr zaq Yeqsur taf-aer nyiq nav daef dzaeq nga. Ngaq saqlaq lof-aer naeq ma, nawr 66 khof byanlar-awq, Yeqsur taf-aer nyiq nav daef dzaeq nga. Nawr nymr maqjav, tiqnan shirkhav nar yaqmiq aqgar bijawr-ir paq nga, zaq aqgar bijawr paq nga laer. Nymr aqyawf jir ni-euq aqyawf nae car-euq khoer nymr aqcawq baw le-a anqdzaq laer mirnae nymr yawqgar yawq car par ya laer cav mur shuir war ja ja jawr mae. Ni ปัญหา tiqjeq nga. Nawr maqtsov nya lawnmr-aq, tsov mawf hawq maqghae nya ngar. Aerkhawf nawr nymr tsov nya gar nae-aq ngar Miqyaer gar mr zaq pyeuf-aq, aqgar khar ir gar, aqjeq laer, ngaq-euq nymr pyeuf ma, kharjawr gar ngaq-euq nymr pyeuf ma, khoerlof-aer nae jir maqgeuf nya nga. Tiqnan ghofler-eu taf nar, aqdui tsawrkhawf khawvlar-eu taf nar, tsawrmawq mawq-ir taf nar, gawqyoeq aqgar baftaq-ir-euq. Haeq heu jir ni iqnan aqduimaf Miqyaer gar mr zaq jir ya laeq-awq. Teu baqda mirnae, iqnan laqkhaq zawr ma-aer caer nya saqlaq tav aqyawf nymrsanr jir bawlar-euq arlawq. Yawma muiq nya khoertav ngar taer maqngeur-eu, aqyawf-euq aqda khawf ngeur-a, aqyawf aqma khawf ngeur, aqyawf-euq tsawrmawq baqbawq khoertav aqyawf-euq oerkhaq baqbawq jir laqkhaq zawr-aer caer-a, aqyawf-euq aqsanq tav nymr tsov tsov laer aernaeq mir-aer lawq. Haeq teu-eu baqda mirnae iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq Miqyaer gar mr zaq deuq mae-aer nymrsanr jir baw-eu maqlaeq nga laer aernaeq mawf de. Teu baqda mirnae Saqmeuqlav laer kur-eu teughaq nar smr jeq-eu dzoeqdzaq gha nga. Khoerngae yaf lafkhoer yarkhaq dar khawf ngeur, pirma khawf aqyawf ngeur, sanqpaq lawr khawf aqyawf geuf nae dzoeqdzaq ngae, aqyawf zaqguq-aer ngae meuqgmq meuqdanq Irsaqleqlav khoer dzawrghof dzawrdanq-anr cancan-aer zanr janrnaeq janrnaeq mr mae. Aerkhawf tiqnan aqyawf tsawrkhof khawvlar ngae tiqjawr, aqyawf-euq kanr of lar-awr nae nymrsanr jir-awr nae khoergar jawr nae ir ir-aer can-euq mae laer irkanr of lar mae. Aqjeq mirnae nar aqyawf khoergar daefle-euq mirnae, ngar jir teumirnae gar jawrhuiq mirnae gar nymr tsov taq ma, Miqyaer gar mr can nga laer lawr. Aerkhawf ni nymr tsov tsov-euq baqdanae Miqyaer gar maqmr nyani jir maqbi pyeuf mawf nya taeq. Arlawq nymr tsov tsov zif-aq ngeur dzaeq, aqduimaf-euq aqdur tav jir ni Miqyaer gharduq gar mr-eu yawkhav laejae lar taef-a laer noeqtmq ma. Heu-aq dawqkhanq paef-eu ardanq bae-eu lafkhoer nymr tsov-eu ghaq yawqghaq navluf nymr yabaw mae laer heulof-aer ardanq bae mawf nya, laqkhaq caw caer ma laer naeq mawf nya. Ok, nyiq gar tiq gar iqnan ur-ir taf nar, yawtsuv tsuv laer ghae-eu lafkhoer arsaq saq-eu nya lar paq-aer, haeq laer dawqpaeq taq-awr nae Jarlif heulof-aer yawnymr nymr laer ja sawr lar ma. Iqnan ya lafkhoer nar, aqjeq-eu mirnae Miqyaer damqnaeq-eu nymr yawbui khoer ya jav-eu la? Maqngeur nar nymr dav dav-eu laer kur nga, aqduimaf aqkaq arhu baw nar lawq. Nymr dav aqjeq mirnae gha dav-eu la? Kalizaq geuf-ar nar nymr dav dav-eu baw mae laq? Nymr dav maqdav gar jawr ler khmq mae laq saqlaq-or laer hmqmya ghaq narhaq mae. Nawmaf arjawr noeq nya-awr, nymr dav dav-eu dawqtsuif aqjeq laer aermawf-a, uiq aqhu ba tsawrmawq deuq. Aqjeq mirnae nymr dav gha dav. Nawr arhu tsawrmawq mir-aer siqnya nga nae. jeq baqda nar tiq ghawr maqjanr nar dav-ir jawr-awq ni maqsar nga nae aqgeu jeq jawr-awq, lawrcawq tiq ghawr jawr Kalizaq tiq ghawr Miqyaer ghaq nae nae jawr nar yuf-eu sar jawr-awq sar nga nae. Guiqlanq huiqma daef-aer lawq. Nuima maqsar-aq jeq. Aqjeq mirnae nuima maqsar-eu nga aertaq nar, aqduimaf aqkaq daefjeq daefkawv lafkhoer ngaq nae siqnya-aer ma yawtsov tsov-aer nar, nymr tsov ngae janrkuiq daef-a. Aqkaq nar aqkuiq janrkuiq ya daef. Aqjeq mirnae aernar, aqkuiq yawqjeq navluf ghaqler-a jeq naeq-awq mawrnya mir-a. Dzeurlar ngae heugar nymr janr heugar, aqjeq panq-eu maqsiq laer nga, tsawrhaq duqpanq daq maqsiq aqjeq panq-eu khawfni, aqkuiq nae daedav nar ghaqler mae haeq laer haeq laer haeq nuijan tawv-aer nga. Kuiq yawhawq-awq laer aerlar-eu taf nar, hawlanr-eu ghaq yawsanr jawr mae laer noeq nga arlawq. Yawsanr jawr nae hawlanr-eu yawsanr ghaq-anr, aqjeq arjeq mirsanr coeqsanr laer awqja ngar nae arlawq khoerjeq-anr jeqhu maqtu maqjanr naeq-eu taf nar, nuima lafkhoer naqsuirni noeq-eu taf nar, heu dawqtawvluf yawsanr maqngeur laer noeq-aer arnyaf taf-aer khavdzaeq-eu yawsanr jawr-a laer haeqtawv noeq-eu baqda mirnae, yawqha-euq aqpoeq lawr ngae daef ngae maqaer poeq piqjmr ma laer ja nga lawq. Khoergar yatu khoergar yadzawr gaq-awr nae mirtsaq maqngeur nar, nuima maqsar-eu nga. Nar iqnan arnyaf Miqyaer zaq biflar-euq Kalizaq geuflar-euq jir ni nymrdav dav-eu laer aqjeq mirnae ya aer taq hawr laer aer-eu taf nar, dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawhuiq 25-anr maqnoeq laeq taf nar, guirdeuv deuv-ir laer ngae ngae sanqpaq guirdzoeq tiq ghaq oedov nae, nawmaf nymr tsov-awr nae nymrdav maqdav-euq aqgeu ghaq of-ir-awq. Aqjeq mirnae nawr guir beuv le ngae bi beuv saef-aer nae nymrdav maqgha dav ni nawq nymr aqcawq nae jawrgeuf nmr. Arsiq aqgeu ghaq kataq-euq khoer maqpyav dzaq ni yawkaq-anr nae lar-euq nar, of-ir nae arsiq juq-eu pyav dzaq-ir-awq laer, bawli bof jawqjawq lanrlanr haw nar tawv mawr lar. Teumirnae Kalizaq-eu daefjeq daefkawv lafkhoer jir ni nymrdav dav-eu laer aer teu arnyaf aqkaq nymrdav dav-eu laer aer taf nar, aqkaq-eu dawq mir-aer aqkaq bi ghovshaw laer ngaeq mir-aer nymrdav dav-eu laer aer-eu khoer-aq, yawshuif tsov taq-euq khoer yadav urler-eu baqda mirnae, nar arnyaf-euq Kalizaq paw daeq daq nar jov-aer nga aer taf nar, dawqdaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 9 lafkhoer nar, nawq-euq nuima ghawrmawr keuv baebae le mrkar sarkar Miqyaer danq. Teumirnae nymr tsov tsov dovlaf-euq heu jir ni mrkar sarkar keuv baebae le-eu jeq aqyawf gharduq ngeur taef-a lawr saqlaq tav lawr-eq. Aqyawf gharduq keuv baebae le nga maqngeur ma, nawmaf hanr nymr jav mawr haw maqjav, maqjav gar tsov nga. Khoer uqtaf, aqduimaf lawr noeq nar, mirtsaq heusiq-eu lafkhoer naeq jawr mae laq? Jawr nga. Miqyaer jawr mae laq? Jawr nga. Teubaqda mirnae dzeurlar ngae mirtsaq heusiq lafkhoer maqsiq, tsawrhaq duqpanq maqsiq, aqjeq dae saef-aer aqjeq lawr-eu maqsiq, aqduimaf jir maqsiq nya nga. Haeq teumirnae Miqyaer-anr jeqhu maqanaeq-eu, Miqyaer anaeq-eu khoer nymrdav dav-eu laer sawr nga. Teumirnae iqnan nymrdav dav gar aerkeuv nar, Miqyaer anaeq gar aerkeuv ma de. Teumirnae bi ghovshaw gharduq ja le. Teumirnae nymrdav dav-eu laer aernar, Miqyaer-anr anaeq gar aer-eu ma. Teumirnae maqanaeq-eu khoer jawrler khmq ma aernar, jawrpaq-anr maqghae nga laer aernaeq mawf nya. Jawrkhmq maqjanr khmq laer ngar maqja mawf nya. Jawrler paq-anr maqghae nga. Aqjeq mirnae aertaq nar, awqshoe aer lof-aer nymr yawqnymr nav-euq tsov yawsanr mae, dawqtawvluf-anr bae-eu ghaq Miqyaer pyeuf-eu baqda mirnae, aqdui-anr bifnaeq-eu ghaq-anr, aqdui-anr cawba naeq-eu ghaq-anr bae guiqlanq huiq khof naeq-eu yawbui laer aermawf nga. Iqnan aqdui nymrdav dav nar de, aqdui Miqyaer bi uvlanr le-eu. Teumirnae ok, nymr nar arsaq saq-eu nyiq gar lafkhoer haeq laer arsaq saqlar mawf nya. Nymrdav dav-eu arpyar aqjeq gharduq dav-eu nga aernar, yawbae naqba tiq, Miqyaer bi hawpir-eu laer nymrdav dav. Nuima maqsar laer mya lawr, maqjawrler khmq-a laer nga lawr. Arhu nar maqjawrler khmq-a aer-eu khoer-aq, khmq-eu laer aertaq nar, jeqhu maqanaeq-eu khoer-aq maqjawrler ni khmq taq-eu เป็นการป้องกัน laer nga aqduimaf kaqdawq nar, ป้องกัน maqjawrler ni ya ป้องกัน taq nga laer jeqhu maqjanr-eu khoer-aq zanrsanrkhof maqjanr-a. Teumirnae zawr maqaer muiq-eu tiqjeq nga. Aerkhawf iqnan aqdui noeqpyawr nae Kalizaq jawrlar-euq jir ni, Kalizaq-anr janlar-euq jir ni, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq maqshar, Miqyaer-anr jeqhu maqanaeq-eu khoer-aq maqjawr ni ya khmq taq nga laer haeq heulof-aer aermawf-eu dawqtsuif ghae nga heu jir ni lawr. Arnyaf aqkaq dawq nae ghovshaw lar nar, ok, teumirnae iqnan aqjeq gharduq nymrdav yadav-eu la aertaq nar, yawbae naqba tiq Miqyaer nae bi hawpir-eu gharduq nymrdav yadav nga. Awqshoe aqnyir panca yawf jir ni guidzeur-euq mae. Arlawq, Jaceuq sanqbof yawhuiq 27 yawnyir 1-eu lafkhoer-aq laer aernaeq taq nga. Sanqpaq Miqyaer nae tsov-euq maqngeur nar, nymr tsov-eu tsawrhaq nae mr-euq gar yawf ngaef mae. Sanqpaq Miqyaer nae lofpir-euq maqngeur nar, lofpir-euq maqngeur nar, meuq-anr lofpir-eu tsawrhaq deuq uqcif maqyuf ni lof-eu khawf yawf ngaef mae laer bofnaeq taq. Iqnan aqdui lofpir-eu ghaq Yawsanr Miqyaer yabi jawr nga. Arhuba aqpoeq aqbawr-eu zir-anr nae sanqpaq Daqbir aqyawfmaf-euq zir-euq lafkhoer arhuba aqpoeq aqbawr deuq nar nymr laer teunav nar maqtsov nga. Arnyaf aqkaq lawr dur nga nae aerlawq, jadae lanr nar nymr khar tsov-euq zif-eu jeq mae arnyaf aqkaq dawq. Arlawq-iq, jadae tsaqtsiq maqbyav har laer mirkhaw saer nymr-aq miqpuiv maqdov-a jer laer tsaqtsiq nae toeqtoeq-aer ยุครุ่งเรืองที่สุด dawqdaq khardaq-aer keuv nar, aqkaq-euq daefjeq daefkawv lafkhoer nae-aq, lof gha duidui-eu, caer gha duidui-eu, byan duidui-eu, smrmuiq muiq duidui-eu aryamq jeq nga laer noeq mir-a. Jadae lanr jawr ngae lawr-iq, khoertav-aer oe-euq taf nar, uqjir maqsaq nymr taer tsov nga. Bawrtsanq shaq gar jawr nga laer jawr-ir-awr, yar aqgar muiq-ir nga laer tur-awr maqmuiq-ir taf nar, iqnan ni shawq-awr pawr-eu yawduq baw ngar khoer-aq uqjir nae maqsaq nae taer tsov-euq mir-a lawr. Ngeur mae lawq. Ciqdzaw ngae aqgeu durler nga nar, Aqbyaqhaq-anr zir aqpoeq aqbawr zir durler nga, heujeq saeq ghawr ghawr canr jeqzaq bo bo-aer, khar ir gar ir-eu baqda mirnae, aqyawfmaf nymr dav dav-eu garkawv teu nar maqjav keuv nga. Nymr dav dav garkawv aqmyan ja lar nga aernar, Kaqnav mirkhanq-anr jawr ur-awr nae mirtsaq yawqha nymrjir baw-ar mirtsaq baw-ar nae khoersanr mirtsaq nymr dav dav garkawv ja keuv lar. Iqnan aqduimaf jir khoernav dur nga, lafbuiq mirkhanq-anr nae pawr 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 ma meuq-eu pawr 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 can ngae-aq, nymr dav dav-eu zanr jav khawf ni saeq ghawr ghawr ghawr-aer tov can-eu taef nga. Aerkhawf iqnan taq-iq mirkhanq-anr jawr-anr le-euq taf nar haeq lawr, nymr nymr zif tsovlar ngaq sanqpaq deuq maqbi pawr-eu mirnae, pafma-aer uqtaqya aeqcar laer bawlar, pafma-aer laer bawlar, heu gar turtur maqbi can mir-a nymr pov-aq, haeq heu yawmuiq nga. Arnyaf aqkaq jir ni nymr nymr zif tsovlar nymrmuiq tsovlar-euq baqda mirnae, teumirnae nymr zif nymrmuiq tsov-eu gar nymr yawzif nymr yawmuiq laer aer lef-eu taf nar, Sanqpaq Miqyaer nae maqhaw pir maqlof pir-euq taf nar, nymr yawzif laer aer-eu teu-aq, iqnan aqdui sharnoeq-aq, khar shuif khaqlo nae tsov-euq nymr heu yawzif, yawzif nawr yawzif nga. Aqcawq nae cawtser-eu heu armyav jav nya nga aer taf nar, 80 khof nae 100 khof laftav paw le dav nar, khar shuif khaqlo heu jir aryamq jir lar baqda mirnae peuq-ir nga. Aerkhawf iqnan Miqyaer aqdui-anr nymr nymr zif Miqyaer nae tsov-euq Miqyaer nae haw pir-eu nymrjir laer aer-eu taf nar, jaceuq-eu sanqbof lafkhoer haw-ir-eu taf nar, mqmaq maqbyav yar zir-anr keuvni laer aermawf nga. Heu zir-anr nae aqkar kar zir-anr keuvni lof pir gar arlawq. Taq-iq sanqbof nae ngar maqpar gui ma jeq mirnae nar, nymr aqduimaf aqkaq taer jawr-eu mirnae aryamq. Jaceuq-eu sanqbof 121 yawnyir 8-anr nae maeqhu paw arlawq, 5-anr nae 8-anr keuvni aqdir armar nar dawqtawvluf gui-awr nmr khawf zawr ma-aer muiq-eu tiqjeq mae. Aerkhawf aryamq maqbi smr-ir gharduq yawtsov tsov laer arsaq saqnya paq-aer ngar heulof-aer aernaeq ma. Haeq laer bofnaeq taq nga. Miqyaer nawq-anr hawlanr taef-a. Nawq-euq dawqpae jawr nawq-anr hawpir taef-a. Nan-anr paw nanrtsar nawq-anr maqcoeq-aer, uqcif paw bala nawq-anr maqciv-a. Gur-eu gav-eu jeq dawqtawvluf-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr hawpir-awr, khanqlanr khar maqya ni yadaef taef-a. Nawr khar ir khar lar-eu yawqgar navluf, mqmaq maqbyav yarzir hawpir taef-a laer bofnaeq taq. Aqmeq ma lawr. Dawq heu muiq laer aqdir aqmar nar laftav paw nae gui ka lef-eu oe laftav paw le dav nar, nawq-anr hawpir-eu Miqyaer-aq yufyoer ngeur-awr nae yufkhav-euq maqbaw-a laer mawf-a. Ngar Sanqpaq Miqyaer-anr hawpir-eu gar Jarlif heu tsanr gui-eu taf nar, ngar yawqjawr navluf noeqkeuv mir-a. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, aqda aqgeu ghaq maqkaq, yawqha-euq zaq-anr bae mqmaq maqbyav yarzir maqngeur nar, yawqjawr navluf maqhaw pir nya. Aqdui hawmawr nya myavnuiv armeuq hawkaq nya le nar, ngaq-anr ma yaeq saq-aer tav par sar mir-aer, haeq teugar nyiq par par maqngar mawf-awr mawr nya nya. Khoertav tsawrhaqzaq yufyoer ngeur nae yufkhav-euq jir baw-a. Aerkhawf Miqyaer-aq yufyoer ngeur nae yufkhav-euq maqbaw-a laer nae, haeq heu nuima yawlmr nya. Teumirnae iqnan nymr dav dav aqjeq gharduq nga aernar, Sanqpaq Miqyaer bi hawpir-eu, yufyoer ngeur nae yufkhav-euq maqbaw ghaq bi hawpir-eu, aqmyanluf yawnoeq Miqyaer bi hawpir-eu. Teumirnae hawpir-eu gharduq aqjeq-aq, nawr khar ir khar lar gar cuq yuf piq-a laer lafbui dawq khoernar heulof-aer nae taq, irdov lardov ngae keuvni hawlanr nae, mqmaq maqbyav yarzir hawlanr ma. Aqmeq ma laf nyiq deuq. Teumirnae saqlaq tar iqnan nymr dav dav-eu aer-eu ghaqpyawq heu nar, Sanqpaq Miqyaer aqyawf paeq-anr hawlanr-eu khoer-aq, mqmaq maqbyav yarzir bi hawlanr-eu gharduq uqshoe aqkar karzir-eu keuv nawr maqpar ja ma khoer pawdzer le nar, nymr yawf-awr maqov dov le nya. Yawqghaq navluf siqnya mae, nymr dav dav-eu mirtsaq khoertav nymr heu-aq tiqkhaeq tiq yamq taef-a. Iqnan nymr yawmuiq nymr yawzif tsov laer aer nga laer-aq, Sanqpaq Miqyaer aqyawf nae maqjawr-eu taf nar, nymr teu jir maqzif nya nga. Maqtae sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 4 lafkhoer nae taf nar, ngaq nae maeq-eu dawq gaq-awr narhaq geuf-eu tsawrhaq yawdanr danr nae khar zeur khoertav haqlo khoertav tsov taq-euq nymr-anr dur-eu mae. Aerkhawf maqnarhaq geuf nar nae, khar siq khoertav tsov-euq lawr dur mae. Iqnan aqduimaf meuq deuq irpav ngae tiqjawr, nymr tsov-eu tsov taq gar nae, yawsanr maqjawr ni arkanr ja ja jav-eu ghawqmyani yamawr. Nymr tsov zif-eu paw-aer lef nar, aqyawfmaf pyur jav-eu baqda mirnae lawqtmq nae ghawqmya tsov nya mae. Aerkhawf tsawrhaq nuima-eu lafkhoer saqcaf maqjav maqngeur nar, taqma laer nga Miqyaer-euq dawq yawtsaq yawdawr jeq maqjav-eu taf nar, haeq maqtsaq maqdawr-eu jeq janr nar, nymr khoer ngaq gar jav nga-aer-awq. Khoer-euq lafkhoer tsawrhaq jawr-eu deuq nuisar maqya-eu mirnae maqjawr nya nga. Tiqgar nav paw-aer taf nar, teu paf teu nga circuiv ir dzeur nar, arcar paw ir dov gar tanq-anr jeq, banpiq siq-anr jeq, naeq ur-eu nymr-anr jeq, tiqghaq maqjawr ler peuq-a. Nymr-aq tsov muiq taq gar nae, anqdzaq ma laer bof myaq taq-aer tiqghaq maqgeur ler peuq-a. Aqjeq mir-aq, banpiq siq ur-eu maqjawr ler peuq nga. Teumirnae tiqjeq nav aqduimaf aer ngae tiqjawr-aq, pyurshuir jav nar, pyur yurdov nar, nymr nymr muiq-aq tsov nya gar dur-awr nae, aer-awq tsawrhaq-euq nuima lafkhoer bi sarlar nyani, maqmawr lar gawr jawr-eu saflar teu maqtae dzae nya maqghaq ler nar, tsawrhaq khoergar jawr-eu jir maqsar nga tae maqjawr nya nga. Teumirnae arsaq saq ngae aqjox janr nga nar, nymr taer ka anq aer-awq, darkawq jir maqyawr geuf peuq nga nar. Nymr khoer geur maqngeur, nymr-euq darkawq geur nae jir maqtsov-aer peuq nga naeq cantae lar gar gur. Arsaq saq ngae aqjox janr nga nar, daepyav-awr nae, Yawqjeq nav-euq bafdov jir-awr mirtsaq yawshuif par tanq jmr-awr nae mirtsaq taef anqdzaq-euq jeq-aq mirtsaq yawf ngae taef naef jir jawrkhar maqya ir-eu mir-anr anqpeuq lar-euq jeq nga nae. Teumirnae hmqmya pov iqnan aqdui hawlef ngae tiqjawr aqdui-euq Miqyaer-euq zaqdeuq Sanqpaq Miqyaer hawpir-euq jeq maqjav law nar, nymr nymr zif tsov ngaq laer aqkhoer-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq maqjawr zif nya. Nymr nymr muiq tsov ngaq laer aqkhoer lafkhoer jawr-eu maqmuiq. Nymr tsov ngaq laer aqkhoer lafkhoer jawr-eu maqsar, nuisar maqya, ghoer gaq maqjav, iqdaeq iqcae dov-awr nae maqjawr zif nyani pyeuflar nga. Teu-eu baqda mirnae Sanqpaq Miqyaer nae hawpir-euq jeq teumirnae loq nga laer heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Teumirnae nymr dav dav-eu aqjeq gharduq dav nga aertaq nar, yawbae naqba tiq, Sanqpaq Miqyaer nae bi hawpir-eu gharduq, Miqyaer bi hawlanr gharduq, heuzir-anr taef maqngeur, aqkar karzir-anr keuvni bi hawlanr-eu laer nymr dav dav-eu jeq pyeuf nga laer iqnan aqduimaf-anr bae heulof-aer bisiq ma. Arsaq saq-aer gar nyiq gar tiq gar naeq taq-euq aqjeq-eu gharduq Kalizaq nymr dav dav-eu laer arpyar daq-eu nga aertaq nar, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq bibif-eu noeqdzoer ma laq nyir deuq, noeqdzoer ma laq? Guiqlanq yamawf mir-a laq? Guiqlanq yamawf mir-a lor? Guiqlanq aqjox gha nya nae garkawv heu-aq tiqghaq maqaer naeq nya. Guiqlanq aqjox gha nya-eu laer lor-eq. Aerkhawf ni, Miqyaer-euq lafkhoer, Jarlif lafkhoer heulof-aer nar, guiqlanq aqjox gha nya-eu laer mawrlar nga. Jaceuq sanqbof yawhuiq 127 yawnyir 2-euq lafkhoer tserpav-awr nae jalar-eu taf nar heulof-aer aertaeq taq nga. Uqshawq yawnaf-aer tur-anr uqcif zanrle ngae keuvni yawdaef daefdzaq-eu gharduq mrsaef le khawf tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer gaq-eu tsawrhaq deuq-anr yufkhav luf ngae, dzaqtuiv dawrtuiv bif-euq mae. Dzaqtuiv dawrtuiv bif-eu yufkhav luf ngae, dzaqtuiv dawrtuiv bif-a jeq. Guiqlanq-eu garkawv heu iqnan aqduimaf ghaqkhav janrnya maqngeur. Aqcawq taq-aer dawq-aer nar, แข่งอะไรก็แข่งได้ แต่แข่งบุญแข่งวาสนา nar maqkhaeq nya jeq. Guiqlanq nar dzaq-eu maqjir, ghaqkhav nar dzaq-eu maqloq-a aer aqduimaf aqkar dawq daq nar lawq. Teumirnae guiqlanq laer aer-eu teu aqjox jox ghae garkawv ngaq-anr jir ni yawmuiq muiq-aer maqja shaw nya nya. Aerkhawf arsaq saqlar ngae guiqlanq laer aqjeq aer nga สรุปโดยรวมๆ ว่า maqmuiq-eu jeq muiqlar-eu khoer guiqlanq-a jeq. จากสิ่งร้ายๆ กลายเป็นดี khoer jir guiqlanq nga lawq ngeur mir-a laq? Maqmuiq-eu jeq ir nar arlo guiqlanq doer laer laer mae lawr. Shirpaq-aer maqya shir nar arlo-eu guiqlanq huiq mir-a ngeur mir-a mr bur gu laq? Lawqkeuv jeq-eu nae gar ga anr nar, awr Miqyaer guiqlanq huiq laer laer aqdir aqma nar gar mr nar shir-eu laer guv nga khoer lawq noeqkeuv mir-a. Aqduimaf burcoer jir laftav ma nae gar kanr le-eu maqshir mir-aer, or guiqlanq huiq mir-a laer aqyawf ghawqmya pov tawr ja gar ya gar. Teumirnae guiqlanq laer aer tiqjeq-aq จากสิ่งเลวร้ายกลายเป็นสิ่งดี nar ก็คือพระพร guiqlanq tiqjeq nga. Muiq-eu jeq muir-eu jeq khoer arnyaf-anr larkeuv ngae tiqjawr, muir-eu jeq-anr maqya byov-ir ni hawlanq hawpir naeq-euq baqda mirnae khoer jir guiqlanq. Guiqlanq garkawv ja keuv nar ngar ghawqmya pov ngaq-euq burdov tuq nar เป็นคนที่ใกล้ชิดมาก lawr-aer ardov tuq nae nar, Miqyaer gar mr danqbae-ar nar liqmur shuir jawr ngae nae armeuq-ir tsuif-awr jawr ngae nae tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mr-euq เป็นคนใกล้ชิด nar aqyawf aqli navmaqtser aqyawf nae เป็นลูกรับใช้ nar Miqyaer gar mr paw dawqpae yawr pae nga. Teu baqda mirnae ngaq-euq burdov tuq bae yawr noeqkeuv nya aqyawf ghawqmya jeq cawba naeq nya, ghaq bifnaeq nya, ghawqmya jeq cawba naeq nya lawr-aer. Lokeu aqyawf lokeu kartawr 90 beujeq tiq mawr yawr-mr lawr-aer. Khoerngae lokeu mqbi ngaq peuq baw laer ardov tuq-awr lokeu tiqpov ngaq lof-aer ngaq laer nar, yanyan jeq-ir lawq laer ngaq naeq-a ler lawr-aer ardov tuq nar, lokeu ngaq naeq peuq-a ler lawr-aer. Dui ธรรมดา nar lokeu maqngaq naeq peuq-a le tsawrhaq yaf lawr-aer yawkhav maqngaq naeq peuq-a lawr-aer. Khoerngae kur aqlan yaf-aer bae tiqpov dawq-iq tmr bae le-eu loq nga laer, kur nawlar nga nawlar bae geuf lokeu tiqpov ngaq naeq shir kur nya laer or maqngaq nya-aer teuq lawr-aer aqyawf lokeu-aq maqngaq naeq nya jeq tov-a laer mir maqya ngaq. Lokeu ngaq-euq aqjeq janr-aq nuima nuijer maqjer nya nar maqngaq. Khoertaq ardov tuq ghawqmya pov ngar gar mr-eu heujeq jeq maqper shaq ngae jir ni, khoerngae aqpir saeqli tiqkhaeq อบต. geuf nae dov-ir taf nar ช่องว่าง maqna mirnae ardov tuq nae navnaeq nae อบต. jir tiqkhaeq geuf-ir aqyawf nae sheuqnaeq mirnae mae. Miqyaer jeq par siqnya nga lawr yawqkhaq yawqkhaq jawr jir baq dawryaef dawryaef gar mae jeq maqsiq nya lawr-aer. Khoertaq miqzaq ghawq-awr nae jawr ngae jir ni miqzaq sheuqkhof-aer ngae aqyawf saef-aer ngeur baq jir muf-ar ngaq burdov tuq-aer or cawba naeq mae arpar dzaeq mae armyav maqsiq. Nar nymr sharnoeq ngae bifkhof naeq nya ma nar nymr-aq bifkhof naeq nya ma. Aerkhawf ngar shar ngae tiqpar ngaq yar cawba naeq hawr nymr aqyawf tiqpar ngaq yar bifkhof naeq maqpar geuf-a yawf lawr-aer. Maqdur ler nga arpoeq maqdur ler pyeuf-aer mae teumirnae guiqlanq-anr noeqmuiq hae teu nga guiqlanq. ที่เรารับใช้ด้วยกันมา teumirnae ardov tuq aqyawf daefzir lafkhoer ghawqmya pov mae-aer daefdzaq-eu ngae tiqjawr, aqyawf-anr marmar ni Miqyaer tsawrhaqzaq uqcif maqyuf ni mrsaef le khawf yawf ngaeq mae-aer khawf aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-anr yufkhav luf ngae dzaqtuiv dawrtuiv bif teumirnae aqdui ha-eu jir-euq lafkhoer ghawqshaq shaqlar par ghae dzaeq dzaeq-eu mr-euq shar-eu jeq teu dzaqtuiv dawrtuiv maqjav-aer teu yawr ma-aer ghawqshaq shaqlar par-aer nga. Aqjox janr nae mawr nga-aer taf nar heu-aq ngaq-euq myavnuiv yamawr-euq mir-aer ma aqyawf-anr ardzaeq jaceuq dzeur laer ja-awr khawf maqngeur. Ardov tuq kiq saqtav nae lar nae gar saqmir-aer jawrlar ngae, aqyawf nae ngaq-anr aqyawf nymr tsov taq khoer-aq lofpyar kanq dovlaf-aer nae laer yawngof yawngaq-aer tsov taq nae, ardov tuq-aq darkawq dov-aer lar aqjox yawngof yawngaq-aer laer tsov le burdov nawr nya laer, yawdawr aqsur ghaq tsov nya jir aqyawf-aer lawr yawngof aqsur ghaq tsov nya maqtsov nya laer tsov cae ya cae-a. Teumirnae ghawqmya pov ngar aqyawf nae narhaq nar คือผมรู้สึกสับสนคำพูดของแก Aqyawf dawq ngaeq ngaeq-eu khoer aqyawf dawq maeq maeq ngae, heujeq heulof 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 laer ngamaf saqlaq deuq lawr lof arsaq maqsaq nae aqyawf aqdui dui gha ghaq ngaeq-awr nae narhaq-eu deuq arsaq yasaq aqjox janr laer. Tawr ja baqda mir-eu ngeur-eu jeq ngar laer arlawq, tawr ghovshaw ma yawngoq yawnga ardeuv nae tsov-awr, par tsov nar miqdzaq smq pov maqsiq bi puiv jaq, puivdzaq jir-awr, puivdzaq jir nae tiqghae par ghae nar, lokeu kar tawr par geur taf nar, nymr tiq nymr par tsov mae nae lawr, bawjer gar lawr nuibaq teughaq nymr nymr jeq tsov laer tsov mae. Aer saqlaq baflof-anr nae tsov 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 yaq nar tiqkhaeq khaeq nya laer-aq, uqshawq paw naqliq yaeq lafghoeq laf-aer teu ngae nymr nymr lanr baf-ir ghae mae teugar gar gar uvtaq jav mae. Nawr sharnoeq-eu tsawrhaq tiq ghaq zir lafkhoer miqdzaq teumyav pov puiv-awr, nymr tiq hmq par tsov tawq par ga-anr nar, daefdzaq lar maqaer paq ghae mir-a laq. Tiqdeuq-anr nar sharnoeq-anr nar aqjir baqdawr yaef byov-eu ma. Or, Miqyaer jan laer tiqjeq gardanr maqtsoeq nga laer aqjox-eu nymr sanr jir-awq mawf-awr pir, nymr aqmawf-awr pir, kaqshaw oeqlanq ov taq dawq puivdzaq jir mae laer dawrnoeq paq. Tawrghawq ni ardov tuq aqyawf nar Miqyaer-anr jan-eu nuima yawzif nga. Dzeurlar ngae aqyawf Miqyaer maqjan lar-eu khoer nmr yawlaeq mae. Paqdaq-eu arlawq uqduq tserkanr jir taeqcaev maqnoeq-a lawr-aer arbar tawq taq jav-eu gar lawr-aer tafkawv bae laer nya taq nae uqduq tserkanr yur-eu lawr-aer. Khoertaq saeqnawv jir dmqpar-eu maqnoeq lafdi nanqcaev ir-awq maqnoeq mae. Aerkhawf Miqyaer jan lar-eu nae paq maqdaq-eu daefzir parlar mir-aer, ngar tawq-aer nga tiqjawr aqyawf 20 khof heupav lafkhoer taef-aer, aqyawf-euq pyur teu ov taq-awr nae, myaqdawq dawqdov laf nga. Ngar mirnae aqyawf nae ja ja jawr ma. ผมคำนวณได้เลยว่า tiqkawv lawr daef davlaf mir-aer lawr. 20 khof-eu heupav taef-aer byanler maqbyanler heupav taef-aer Miqyaer-anr jan-anr noeqpov noeqpar nae taef-aer aqyawf yursanr jir tsov-awr, aqyawf-euq nymr laftav paw nyiq tiv tsov taq taef nga. Aqyawf aqli-anr jir ni guiqlanq par keuvle nga nar, aqyawf aqli-anr jir ni smq tiv par tsov nga. Aqyawf aqli jir aqyawf aqda lawr nya-eu mirnae, jaceuq paq-aer nga heu tiv lafkhoer nar, khanqsaer ja-eu maqngeur de heu-aq. Jarlif lafkhoer naetaq-eu lof-aer, tsawrhaqzaq tiq ghaq Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer mr-eu taf nar, yufkhav lof ngae dzaqtuiv dawrtuiv bif ma laer aer-eu marmar ni ngeur nga. Jaceuq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 3-eu lafkhoer nar, lawrbaq gawtaw daef-eu arbawr lof-aer, jawrlav ghanrcar nuirtsar khav-eu khawf arpaf maqkov ir-aer, yawqjawr navluf arpaf nyoer nae arsiq lof-eu mae laer bofnaeq taq-euq teu, dzaq-eu dawr-eu maqtsaev, Miqyaer-anr dawq narhaq-eu tsawrhaq ni, Miqyaer dawq gaqler-eu tsawrhaq baqda mir. Teubaqda mir ardov tuq aqyawf daefzir-eu lafkhoer hawngae aqyawf-anr guiqlanq gha-eu taef maqngeur-eu, aqyawf-euq zir-anr taef maqngeur-eu, aqyawf-euq zaq-anr zir jir ni aqyawf aqda lof-aer tof nya-eu baqda mirnae, gaq-eu kha-eu pawdzer khawf saqlaq tar teu aqyawf maqlaejae laer maqngar le nawmaf lawr-eq. Kalizaq heujeq khaer-eu jeq khaer nar, ngeur baf heujeq bif heujeq bif-aer juq maqja, mr myaq juq hmr mr-awr nae, nawr armyav bif nya nar bif, maqbif nya nar maqbif nya, aqyawf zir lafkhoer tawr damq siqdaq siq mr mae. Laejae-eu mae. Ardov tuq jir ni aqyawf dawq ngae ngae tiqpov nav dawrciq noeq-aer ngae lawr, arcuiv yawdoer-a lawr-eq. Aerghaq nae mr myaq mr paw-aer lef nar, aqyawf jir ni cawba naeq mae lawr-eq. Aqjeq ngaq aqjeq par nae tiqpov ngaq par nae shaer dov tuq-eu nar, khoer janr heu janr aqjeq mr nae yadzaq nga dov tuq-eu nar, heujeq jeq lar maqaer naeq ya tawr doe doe-a gar ja taq. Arlawq doe doe-a gar lawr ja. Teumir tiq ghaq maqaer naeq nya nga garkawv teu nar, ความสำเร็จ tiq ghaq maqbif naeq nya jeq. Ngamaf jir dawqmaeq maeq laer mq ngar, mr pyeuf-eu jeq tiq ghaq maqbif naeq nya nga. Aqjox dur nga aernar, ngar iqnan keuvni saqlaq geuf nar doe doe-aer heulof ja naeq ma. Miqyaer gar mr can mir-a. Ardov tuq-anr nya haeq laer dur nga jer laer naeq-eu jeq gaq gaq lawr-eq. Arciv arma laer pyuq pyuq gar dur nga jer laer. Uqshawq tur-a nar beu pyav mae nae lawr, kov kav kav kov kav kav pyav-awr nae, aqyawf mawrdo mqpar pyav daef nya nga nar, yawsanr ghaq caer par ya bif-a jeq. Jeq gaq gaq jir tov-aer nga aer nga, maqlavtsaq nar uqshawq uqnav artur nae uqcif nae keuv myavnuiv jir maqmawr ni beusaev le-awq, maqdzaq daef nga jer le. Aerkhawf lavtsaq nar tiqkhaer khaeq taef ir-awq tiqkhof dzaqlof ni-awq, miqlar nga laer tov-aer ja lar. Maqsiq lawr, aqduimaf aqjox noeq maqsiq-aer-awq. Aqyawf uqduq nmr-eu jeq gaq gaq-eu ความคิด lafkhoer ur mir-aer, aqyawf nar aqkuiq mqkawv mawr-eu lof-aer aqyawf gharduq jeq gaq gaq garkawv khoer aqyawf kawv aqyawf shawqlaf ni jav nga. Aer-awq ngaq nae jacawq-a nar, heulof nga jer laer ja laer mq-a, ngaq-aq maqhaw mawr nya nya taq. Ngamaf lawqliq gheur-eu nga aernar, yawqha jeq gheur-eu taef-a. Burduv tuq lawqliq gheur-eu nar, jirjeuq bijeuq lar-eu laer gheur nga. Ngeur mae-aq? Ngar ardov saqlaq nae tiqpov nav ja ja jawr ma. Ngaq burduv tuq teu khanqlanr paq nga lo maer tiv-aer 20 30 khof byanlar-euq, aqjeq gheur taq nae bijawr nga laer naq nar haer, tiqkhaeq nar anqdzaq maqaer mae taq. Tiqkhaeq nar anqdzaq maqaer. Ngamaf lo yawshuif gheur aqgeu jeq muiq nga, aqgeu jeq jeq muiq nga laer tae mir-aer, yawqnan navluf kaqtmr taef-a nar, arlawq tiq yar muir bif-ir ghae nae ni sanq anq-aer nar, 20 30 40 kaqtmr mae taef, yarkhaeq taef. Nar teu baqda mirnae, tsawrhaqzaq nuima-euq lafkhoer nuinoeq bawqtov maqdur ler-eu baqda mirnae, guiqlanq jir ni maqdur ler nga dawq. Teu baqda mirnae, Miqyaer aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer mrbyan tsawrhaq yufkhav lof ngae dzaqtuiv dawrtuiv bifnaeq nga-aer mir-aer, ardov tuq daefzir lafkhoer aqyawf sartav kaq nae lardov ngae nae heugar deuq-anr jawrlar ngae, aqyawf jir ni pyur teu myav pi pi lar meuq ya. Aqyawf 20 khof-eu lafkhoer daefzir par-awr nae, Miqyaer-euq nuikhanr pov-awr Miqyaer nuima tsaq lof aqyawf jir laejae-awr nae, khoerbav puf kaq-aer bae uqduq tanqnymr tsov laer uqjir tawq-awr nae davler-euq ardov tuq mae tiv-aer mawr maqngar maqdav nya. Heulof uqjir tiqbyan ni kaf taef-aer nae le taf nar, aqcawq tiq ghaq maqle dav nya lar taqler taqler laer gur saef mae lor-eq. Liqtsaf lawq jir narkhan paw dawq-awr nae video tiq hmq baf taq nae keuv keuv gaq gar yur yur-ar lor teu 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 le nar teu dav le mae nar. Uqduq tanqnymr tsov teumirnae aqyawf mae tiv-aer paef kar-eu khoer, kar tawr ghoer taf nar khoermawr nae yaq cu huiq-awr nae khoermawr nae bawqtov tov davlaf mae aqyawf jir ni lor. จานดาวเทียม tawq tawq-aer maqcan dzae maqjav maqjav. อันนี้คือ aqyawf ja lawnmr-aq ja nya dzaeq paq-aer khawf, aqyawf dawq ja ja-aer keuv nar ngaq lawr maqja nya pyur pov-a nya nae ngeur nar laer. Ngar dawq ja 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 nga laer pyur pov-a nar aqyawf lawr maqganr le nar lawr-eq. Teumirnae tiq ghaq tiqjeq lafsawq bifnaeq. Teumirnae iqnan Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bibif ma. Yawbae uqshoe naqba tiq-aer keuv nymr dav dav paw Miqyaer bi hawpir-awr nae, nyiq gar tiq gar aqjeq mirnae nymr dav dav nga nar Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bibif laer. Teu-eu baqda mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq aqjox bif nga nar, aqyawf nuikhanr tsaq-eu lof-aer mrbyan nar, yufkhav luf ngae dzaqtuiv dawrtuiv bif-euq ma. Nymr tiq nymr tsovdov-eu maqawq-a aqyuif nyir da. Arlawq maqawq-a. Nymr tiq nymr tsov jir maqawq ya. Khoertav nuinoeq bawqtov yawqkhav maqganr, jeqzaq mr-eu yawqkhav maqnya-eu taf nar, tsawrhaq tiqzir-eu lafkhoer nymr aer-eu nar, nymr ธรรมดา taef-aer maqngeur nga siq heu nar, nyiq canr smq canr tsov taq. Arpoeq paw-aer le ngar เป็นล้านนู่นน่ะ เป็นล้านขึ้นไปนู่นน่ะ. Tiqpov nar aqduimaf tiqzir daefjir-euq lawhawr khawf ธนาคาร bae ngeur baq เป็นล้าน laer taq-aer เป็นแสน jir maqur lar nya nga. เป็นล้าน taqpaer keuv, เป็นแสน jir maqur lar nya ni. Arlawq yadaef saef-aer nga teu. Aerkhawf ni uqshoe aer lof-aer yawshaq deuq-anr haw teq laer ngar ja nga laer taqnoeq-aer, aerkhawf ni guiqlanq-anr yawqha Miqyaer aqjox daef geur naeqlaf ngar khoerlof yadaef mae laer aernaeq ma arlawq. Smrmuiq muiq-eu teudeuq maqmr mirnae muiq nga laer taqnoeq nawmaf teu lawr-eq. Aqdui-a yawshaq deuq lawr maqsar smrmuiq deuq. Aqyawf kiqcaf kav khoergar pan taq, khoergar pan taq, khoergar haw-ir, khoergar haw-ir, uqcif yuf ler ngae keuv, lurnanq deuq leur ngar nae of-ir jir nae lurpir ghaq khoergar jawr nae arbof bof beu ni shawq aqjeq mr khoer lurnanq bawqtov tov naeq-eu maqyuf khav laer. Ngeur mae-aq, yawshaq dzaq gar ja-anr arpoeq-anr naqliq-anr haw nae mr dzaq beu nymr yaef mawr mr-ir nymr taef nar tser tif laf geuf byan nar ghaq naq naq-awr nae, nymr tiqkhaeq ghae nar hawq dzaqdzaq-awr tiq laf-ar par dawq-ir nar ngaq laf-ar ya of-ir nga, ngaq juif kaq-ir paq nga lor, arjir beu-ir paq nga lor, maqngeur nar aqgeu paw ir nae aqjeq jan-ir paq nga. Yawshaq yaq gharduq-aq heunav taef mae. Heunav ngir maqnoeq nya mae. Aerkhawf smrmuiq deuq gharduq nar, ciq nuikhof tiq lar jav naeq-a khof nyiq lar aqjox bijav ma, nav nuikhof oeq lar aqjox bijav paq nga laer sharnoeq-eu khoer-aq uqduq nuq khoer-aq maqcaev-ir nga tiqpov-iq lawr coeq. Teumirnae jav-eu deuq jir jav manr canr nga laer noeq mir-a bymr dzaeq-eu mirnae aerlawq. Teu baqda mirnae iqnan aqduimaf uqcif maqyuf ni mrsaef le khawf yawqngaef aer khoer-aq yawqngaef aer taef maqngeur, Miqyaer guiqlanq tsaqler-euq baqdanae taef maqngeur nar jir ghawqmya jeq jir maqpyeuf ler nya nga. Teu baqda mirnae arsaq saqlar gar heulof-aer naeq mawf mir-a. Sanqpaq Miqyaer bosav taef-a. Nymr heu nymr-euq lafkhoer yawqjeq navluf tsov ghaq jir taq-awr nae, heugar iqnan aqduimaf yadav lar-euq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq ma. Yawbae naqba tiq nymr dav aqjeq laer dav-eu nga aer taf nar uqshoe aer lof-aer, Sanqpaq Miqyaer bi hawpir law laer-eu baqda mirnae, nymrjir yawshuif tsov lof-aer nuima yawshuif, nymrjir yawmuiq tsov lof-aer nuima muiq-awr, nymrjir yawyaef yawsar tsov lof-aer nuima sar-eu lafkhoer, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer, guiqlanq yawdzanr khawf tiqbyan ni byan-awr nae yadaef davle taef-a. Nymr heu nymr jawr-eu lafkhoer, Miqyaer guiqlanq bibif-eu laer aer taf nar, uqshoe aer lof-aer, nymr heu nymr jir ni jawr-eu laer tsov law khawf muiq-ar, gaq-eu kadzaq-eu laer noeq law khawf muiq-ar, jeqgaq jeqka mr-eu laftav nae kharmr kharshar-eu jeq khawf pyeufler-awr, noeq-eu dur jeq jir pyeufler-awr nae, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq nymrma bawlaw-aer nymrdanq myawqganq byanlar taef-a laer noeqmuiq ma. Teu baqda mirnae iqnan aqdur tav yawf nymrjir yawshuif tsov ghaq lof-aer guiqlanq yawmuiq muiq laer yawshuif shuif laer keuvle-awr, iqnan jav-eu navmaqtser maeqhu paw ghanrdaeq par javlar taef-a. Aqmeq. Heu aqduimaf noeqtmq dmq ma lawq. Iqnan jav-aer nae ni shawq shaq-ir laer tawr-aq maqnoeq-aer tiq ghaq-a lawq. Tawr noeq nar daef-ir maqdaef mawf-a. Iqnan jav-eu navmaqtser ni shawq byaer jav mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bae mirtsaq khoertav daef ngae aryamq bifnaeq taq nga. Mirtsaq khoertav pov uiq taq-eu jeq, mirtsaq khoertav zmq-awr mirtsaq khoertav byaer yaf-awq. Arlawq, mq khoertav le ni gharduq aqjox nga, mq khoertav pov uiq taq-euq khoer-aq smr kawv maqkawv laer nya, boeq maqdzaq laer nya jeq. Teumirnae mirtsaq khoertav jav-eu jir laeqhmq aryamq jav nga. Mq khoertav uiqle-eu gharduq yaeqler jir aryamq jav nga. Teumirnae aryamq jav ngae, yawqha nymrjir jir tsov baw laer aernaeq mawf mir-a lawr. Maqjav-eu deuq maqbaw-eu deuq jir, maqmuiq-eu deuq jir tsov muiq ni laejae-awq. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bae yufkhav luf ngae dzaqtuiv dawrtuiv bifnaeq ma jir aqyawf nuikhanr shir lawr nuima tsaq lawr yawdaef daef-eu tsawrhaq Miqyaer hawlanr hawpir-eu khoer-aq, mqmaq maqbyav zir hawlanr hawpir-awr nae bidaef ma jeq. Teu baqda mirnae iqnan aqdur tav yawf nymrsanr jir lafkhoer aqyawf paeq aqzaq yawqghaq navluf, aqma aqda yawqghaq navluf nuima sar taef-a. Nymrjir bawlar nae aqkar nar, aqgeu deuq ir-eu ghoflar khawf ni, shaq-eu zanq jeq keuvle khawf irkanr ghofler ma laer noeq mir-a lawr-eq. Aqcawq kanr arnav muiq gar yuf-ir-awq, yawqha irkanr yawpyav yuf-aer jir maqtawq nya. Myavpov Kavli tsawrhaq nae yuf nar hawnar gar dzer daer yuf yur can ma nga lor-eq. Arlawr irkanr noeqmawr lar laer-a. Shaq-eu zanq jeq keuvle, irkanr of naqlar duq jav nar nuima yawlmr mae. Jeqgaq jeq ka ka-ir-awr nae ghaqdoer doer doer ghoflar khawf, yaqmiqyaq irkanr ghoflar ngae ircuf tiq hmq khar naeq-awr, ircuf ciqlanr naeq-awr nae ircuf juif duq janrnaeq-eu yawmuiq mae. Yawqha irkanr of keuv-ar nar, uqcif sanr-anr of keuvlar-awq, nuima laer cawqdav taq khoer sar laer lar nya. Ngar aqgeu deuq-anr ir-awr nae ghaqdoer doer doer ghoflar-awq, 12 laf-anr jeqhaq of keuv-ar-awq maqyaq. Yawqha irkanr of keuv-ar nar, irkanr yufler nae tiqdaev yufler ma laer noeq maqda mirnae yaqmiqyaq jir maqkur-a ya. Teumirnae aqdui yawdaef daef-eu tiqzir-euq lafkhoer mirtsaq khoertav tiqkhaeq tiqyaq ya jawr khawf irkanr yawmuiq mae. Teumirnae irkanr jir-anr Miqyaer hawpir-awr irkanr jir Miqyaer guiqlanq bif nymr jir bipyeuf luf-ur lawr. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bibif ma lawr. Miqyaer bosav.